Nah, sudah itu, sudah tukar lah, Pak. Iya. Kalau dapek di situ, pai. Iya. Nah, itu tu dilakekan dulu. Iya. Kok basobok, kadang kok tasasak, kalau malompek tu lah, kawan. Kadang-kadang bantuak anjiang, kadang-kadang bantuak kuciang malompek tu. Itu. Tapi tu ndak katuju doh, Iyalah. Itu ndak mancari dah. Iyalah. Ndak mancari dah. Jadi lai ado lo nan di awak siko, nan katu dulu dah, ya, Pak? Itu. Ka apolah. Kadang-kadang tu painyo ka ateh rumah urang. Iya. Nga-nganyo situ ndak tantu juo lah. Iyalah. Tu beko tasasak dek urang samo-samo ko, nyo malompek dari jantang. Iyalah. Atau dari jendela ko. Iyalah. Kuciang aja. Jangan lapeh. Iyalah. Itu bantuak kuciang aja. Sudah minyak tadi tu diapek ni badan. Itu. Tapi kan istilah itu ilmu, anu ya, ilmu parewa. Iyalah. Ilmu parewa itu. Ndak makai itu. Nan biaso-biaso, sajo nan ado itu lah. Iya. Itu sajo. Itu. Pernah ambo sudah cari dulu tu. Iya. Ndak mau cari. Angku Talik ko tahun bara lo batika, Pak? Maningganyo, nan manjalang bagolak, dek ambo dak suruak lai. Oh, dak suruak, Pak, dak suruak lai. Jadi, iyo cukuik ragam kapandaian urang awak ko jak dulu kan, yo, Pak? Iyo. Itulah ilmu nak nan mano mancari, cari tu. Mano ilmunyo, tu. Ai syarat-syaratnyo. Gitu. Iyo. Jadi, kok lau nan itam istilah tu itam lo syarat-syaratnyo, yo, Pak? Iyo. Jadi, pemahaman. Tanyo bana lah dulu ka siapo? Iya. Aladin, Aladin, yo, kato urang. Iya. Tanyo bana, yo. Iya. Agiah lah ilmu tu, aja dipakai ilmu itu lah, bialah ambo surang pakai lai. Iya. Itu sih. Kan lah maningga lah katonyo. Lah maningga. Ya, maningga. Lah maningga. Akhir-akhirnyo kan cari dek polisi dari Mabes Jakarta. Iya. Ambo dak ka apo dah, ambo dak ka malakukan dak ka itu lai, gitu kan. Iya. Tantunyo, bialah surek pernyataan dari Kapolda Sumatera Barat. Inyo dak ka apo, ka pai-pai dak lah, lain ambo siko se di kampuang. Iya. Dak ka Pak Bupati lah jadi pemborong kan, buek jalan dari apo, anu yo, Pasa Bukik Silih ka arah Kubang Duo, bah, tu baliau buek. Oh, tu proyek baliau mangarajo proyek tu, baliau mangarajo proyek tu, dapek dari Pak Bupati. Iya. Itu tu. Dak ado apo-apo. Iya. Tapi entah kok ado nan baaniang-aniang tu dak jaleh doh, sia ko lah. Iya. Tahu ado nyo. Terus secara umum lah, dak tadanga. Iya. Baliau kan lamo dulu. Iya. Ya, kalau Aladin mungkin untuk generasi ambo kurang labiah, Pak, dak ado nan dak tahu istilah namo ado, dak ado nan dak pernah mandanga je tu. Gala Rajo Linduang, suku Melayu. Oh, Melayu lah namonyo, Pak. Melayu, Melayu betul lah. Ya, tu termasuk je carito Pak tadi tu, terang aja lah, dia mulai tu dari urang kan. Yang malompek dah, nampak kuciang lah, kuciang malompek. Tapi kabanyakan yang tuo-tuo mah nan mamacik ilmu tu, Pak, iyo salalu lo manyarankan, oh, dak usah dipakai. Nah, jadi kok nan ilmu tu yo, dak, apo, lai dak ka tingga ka nan mudo-mudo. Iyo. Cuma sekedar kok langkah tu. Iyo. Olahraga. Iyo. Itu ditambah kok iyo kekuatan iyo awak kato tadi tu, berserah diri kepada Allah. Iyolah, Pak. Nah, serah ka Allah, ka Allah. Kok iyo lai nan elok ka tapakai dek awak. Iyo. Lah barakat andaknyo awak pakai. Amin. Ambo kini antah pangana di sinan juo lah. Ninju-ninju dindiang apo-apo, urang sadang lalok, iyo juo. Iyolah. Ado juo dah ambo kini. Iyo. Sari lewat kecek pagi ambo sudah kamari tu, kan tu je dah. Antahlah dek basilek baliak tu lah, lo Rajo Panagak tu, buya, kecek. Ah, lalok dek po sadipan kan maninjau-ninjau lah baku, bae lah basorak, kecil lah. Ambiak sapangkek bantuak baliak. Ambo dak tahu dah. Iyo. Iyo, urang caliak. Dak tahu dah. Ah, siapo kalau nan mampu dah, nah. Manggaduah-gaduah, dak tahu. Tapi nampak ah, rato-rato ambo paratian barapo urang nan tuo-tuo, Pak. Nampak ko silek ko iyo manjiwai di baliau, Pak. Ambo tarakhir basobok dalam mingga baliau tahun 2006. Tu 3 bulan jalang ka maningga, ni basilek sajo di rumah surang, Pak. Ah, kok tibo kena lah, masuaklah, cek lah. Ah, tu iyo basimbek ndak, ah, kok ka sanang kiro-kiro urang lah. Pandeka Sawir. Lah ka tanah lah, Pak. Tanah. Mah di cepat. Kini nan tuo, nan di ateh-ateh 80-an, dak bara urang lai, Pak. Nah, kalau di Kinari ko, nan tuo-tuo lai masih banyak, nan urang-urang silek kini, Pak. Kalau dulu nan tuonyo ndak basa lah maningga. Iyo. Nah, sudah tu ado Sunuki di Samaruan tu. Iyo. Lah maningga lo. Itu lah dak bara lah. Tuo kini ambo ciek ado. Apo namonyo, iyo pun tu anu agak kurang bisa mangecek, lancar lah. Iyo. Ah, itu tu dareh lah. Iyo. Ah, sudah tu ado, Tapi nyo dak di siko gini lah. Iyo. Rantau ni, yo. Nah, itu nyo. Kalau nan lai paratian ka silek, yo. Iyo. Kalau mantan Pak Wali Nagari wak Batang ko, Utami Unggang Sati, Iyo. Nyo dak mangembangkan dak. Iyolah. Tapi pernah baraja dulu. Iyo. Jo siapo ko, jo Mandaro Basa. Iyo. Sacaro aliran di Kinari ko atau murni langkah tigo sajo di Kinari ko atau banyak aliran yang lain, ah, Pak? Ah, aliran lain ndak masuak dah. Ndak masuak dah, Pak? Sitaralak ndak masuak, langkah ampek, lintau ndak masuak. Iyo. Langkah ampek lintau tu kan baitu lah, tu lah. Iyo. Itu. Tapi ambo dak apo tu dah, dak pelajari. Iyolah. Ambo jo urang-urang Lintau tu dulu. Iyo. Samo kuliah, satampek tingga. Iyo. Hanyo silek-silek, ambo caliak kan. Iyo. Caliak tu. Badan kan inyo kecil, jaraknyo dak jauah. Iyolah. Kalau langkah tigo ko rapek. Kalau dapek, singguang taruih tu apo. Iyo. Dak ado raso tu. Kok ka mancakok, kok ka ma lah. Iyo. Ado raso. Kok ka manyimak, kok ka ma, ado raso itu tu. Iyo. Ha, itu nan badakekan. Di silek langkah tigo. Iyo. Jadi, iyo sasak mainannyo, Pak? Sasak main tu. Iyo. Kok ka manyampai di bawah, kok ka ma apo tu, raso dari balabeh tadi tu, nan badu. Iyolah. Ah, itu dekat. Oh, jadi tacacah taruih sajo, balabeh, kok dapek, iyo. Malah manjalang ka bapisah, batua bapacik juo lah. Iyo. Tu gaek tangah padang tu kan, tu, bapacik. Iyo. Supayo raso tu jan ilang. Iyo. Silek langkah tigo. Mungkin apak di tangah padang tu pernah baraja Zeko dulu, yo? Oh, nan terakhir nan tabawo, nan tasabuik namo, nan mambawo dari siko Guru Rahman. Nah, itu nan terakhir nan mambawo. Nah, nan tasabuik nah, Pak. Jadi, selain beliau, gek Guru Rahman ko, oh, ado baliau namo baliau Gaek Kantua Baruak tu jauah di ateh gek Guru Rahman. Cukuik banyak, Pak. Cuman nan tasabuik manjapuik kamari tu gek Guru Rahman tu. Nan kononnyo gek Guru Rahman ko istilah indak lo baraja sah di siko doh. Sabagian manyabuik, jadi entah baliau mungkin pernah maaja di Muaro Paneh. Jadi satiok malam tu datanglah di sabalah tampek tingga tu ado urang baguru silek.